みんな行くよ。3のがはい。はい。あ、久しぶり。元気元気元気。いや、これ持ち可愛いな。どこで買ってきたん？ありがとう。これノルウェーっていうところで買ってきたんよ。ノルウェーだ。あのサーモンが有名やんな。そうそうそう、めっちゃ有名あの魚ね。そうめっちゃ美味しかった。めっちゃ食べてきたけど。ね、うん、今度一回行ってき。いや、うちはハワイ行きたいわ。ハワイの方が高いもん。寒いとこ苦手やわ。あ、そっか、うん、でもめっちゃいいとこやから今度一緒行こう。イケメンもめっちゃ多いし。あ、ほんまに、うん、それやったら行ってもいいかもしれない。うんうんうん、行こうねー。あ、うん、ゆりちゃん久しぶり。え、この帽子めっちゃ可愛い。どれで買ったの？ノルウェー国で買ってきてんやんか。ノルウェーって言ったらサーモンめっちゃ有名よね。そうそうそう、サーモンも食べてんけどな、うん、めっちゃ美味しかった。あ、でも一回行ってみ。うん、行きたい。でもでもハワイの方がいいな。あったかいとこの方が圧倒けん。いやでも寒いけどな、うん、スキーもいっぱいできるしな、スノーボードもできるしな、そこにイケメンのお兄ちゃんが滑ってるんで。あ、そうなんや。めっちゃ行きたい。じゃあ今度行こう。Ja, god dagen. Kan dere ta for øl her? 85 kroner. Seriøst? 85 spenn for en fuckings øl? Hva tror du jeg har tenkt å betale det? Nei, Bærum nå, kjære deg. Her selger vi kun øl av ypperste klasse, må du forstå. Hvor du sa da? Bærum. Få meg til helvete vekk fra den jævla skjettende fettplassen! Å, herregud, jeg skal drepe den taxisjåførtrykken! Hva er det med deg, Padde? Jeg har ikke sagt en drit om den sabla skauen som vokser opp under røysa der. Er det fordi du har fått inn en så heiende med penger av mora di, kanskje? Hvorfor kjøper du en skau, egentlig? Vil du ikke heller ha en kjekte? Hvem i sinnssyke satan er det du tror du er, din jævla forpulte, innavla, svartsvidde ejakulator-kommentator? Det er nyss før jeg sliter deg i 66, din skjettende fettdoter! Hvis jeg ser det rekordstygge trynet ditt her en gang til, vil det gratis tur hjem i likkista!